Tere ka minu poolt. Tarmo rääkis digikaksikutest ja mille jaoks on tegelikult mudeleid vaja. Digikaksikud ilma mudeliteta ei toimi ja mudelite aluseks on alati kvaliteetsed andmed. Et mida paremaid mudeleid me soovime, seda olulisem on see andmete kvaliteet ja kui tulevikus soovite modelleerida mingisuguseid keskkondasid, siis sellele andmete kvaliteedile on mõistlik tähelepanu pöörata. Nüüd Vahur rääkis elektrivõrgu paindlikkuse väljakutsetest seoses uute koormuste ja tootmise lisandumisega ja minu ettekanne selles mõttes täiendabki mõlemat eel olevat ettekannet. Ja Fredi tõi minu arvates välja olulise tarbimise juhtimine ei lahenda meil tegelikult kõiki probleeme ära, et me saame sellega lahendada küll teatud probleeme, aga nagu te nägite, tarbimise juhtimine tekitab elektrivõrgu dünaamikas uusi probleeme. Ja see ongi kõik loogiline, energiajäävuse seadus. Ja lähemegi siis edasi. Pööraks võib-olla, et kui te otsite vastuseid küsimustele, et millal siis nagu kasutada üldse elektrivõrgu modelleerimist, siis tuleks mõelda võib-olla, et kas see tänane madalpingevõrgu planeerimine üheaegsusteguri põhiselt on üldse õige. Eelnevaid ettekandeid nähes tundub, et see hakkab ajas maha jääma. Ehk siis põhimõtteliselt tulevikus järjest enam me peaksime minema mudelite põhisele võrgu planeerimisele. Siis, kui otsite vastused, millised on tänased elektrivõrgu väljakutsed ehk kuidas siis mõjutavad erinevad tehnoloogiad, koormused ja sealhulgas ka siis lokaalne tootmine, elektrivõrgu üheaegsustegurit madalpingevõrgus, ma pean silmas, või siis elektri kvaliteeti madalpinge poole peal, et siis see on jällegi koht, kus kasutada elektrivõrgu modelleerimist. Ja nii edasi, et ma ei hakkagi neid kõike sinna ette lugema, et kui teil on soov nii-öelda agregeerida, et mingisuguses kas või linnapiirkonnas hakata agregeerima, pakkuma kas või sagedusturule teenuseid, siis ka seal on tegelikult tekib alati see küsimus, et kas seal üheaegsused lähevad paigast ära või ei lähe paigast ära, kas seal võib tekkida pingeprobleeme või ei või. Ja võib-olla see lõpp on kõige olulisem, et mis tahes murele seoses muutustega jaotusvõrgus tegelikult annab heade andmetega modelleerimine tavaliselt vastuse ja aitab vältida hilisemaid nii-öelda kulude kasvu, kas siis jooksvate kulude kasvu või täiendavate investeeringute vajadust. Kuna siin on hästi palju tegelikult inimesi, kelle taust on elektroenergeetika, siis ma ei hakka osadel slaididel pikalt peatuma, et üheaegsustegur on täna see, millele siis elektrivõrgu planeerimine on rajatud ja ma natuke räägingi sellest, mis puudused tegelikult see tänane üheaegsusteguril põhinev võrgu planeerimine endas sisaldab. Üheaegsusteguriks võib-olla ainult see definitsioon nimetatakse siis kindlas piirkonnas ja ajavahemikus maksimaalse elektritarbimise, samaaegse vajaduse ning kõigi tarbijate maksimaalse individuaalse elektrivajaduse summa suhet. Ja põhimõtteliselt selline logaritmilises skaalas teda esitatakse ja mida rohkem on meil neid tarbijaid, siis seda madalamaks üheaegsustegur tavaliselt läheb. Uute liinide planeerimine, trafode valik koormusvoolude arvutamiseks, et täna siis Elektrilevi läheneb suures osas sellest tabelist. Võib-olla on vahepeal, ma võin ka eksida, võib-olla on vahepeal juba, kindlasti on vahepeal täiendatud seda, aga see kuupäev, mis ajast ta siis on minul siia pandud, on seal üleval.
Ehk siis on haja, kesktihe, tihe ja ülitihe piirkond ja siis on liitumispunktide arvu järgi määratakse tegelikult need üheaegsustegurid. Ja hakkame edaspidi vaatama, mida siis olemasolevates elektrivõrkudes muudatused endaga kaasa toovad üheaegsustegurile. Siin veel lisaks ka, et sellistest allikatest leiate ka, et millised need üheaegsused üldse erinevatel hoonetel, erinevates sektorites, erinevatel koormustel ja siis nende tarbijate arvu korral välja näevad. Pikemalt ei peatu, aga üsna sarnane sellele algsele kõverale, kuigi mitte nii ilus lauge. Esimene tegemist on siis meie projekti raames valminud magistritööde ja üks on ka bakatöö, mida ma siis siin näitan või mille tulemusi ma näitan hästi lühendatud kujul. Ja esimene projekt on siis Kaspar Roosilehe poolt koostatud magistritöö, see on päikeseparkide akude lisandamise mõju siis üheaegsustegurile. Kogu see piirkond jäigi välja siis selline, asub Kiilis, Harjumaal ja tegelikult selleks, et või kus need projektid üldse alguses oli see, et Elektrilevi soovis tegelikult, et me uuriksime, kuidas need üheaegsustegurid muutuvad ja just jagaksime lõputöödena neid välja ja annaksime nende lõputööde kaudu ka nendele tagasiside, et mida siis nende üheaegsusteguritega tulevikus nagu peale hakata. Ja küsimus ei ole üldse selles, et Elektrilevi teeb midagi valesti, pigem on küsimus selles, et tarbijaid on väga keeruline kontrollida ja nende käitumist. Et küll päikeseparkide lisandumine ja liitumine, et see on suhteliselt arusaadav, et tänases selles eeskirjas on ka, et üheaegsustegur 1 ja selles mudelis siis me arvestasime ka sellega inverteri paneelide ja nimivõimsused, ühesõnaga vaatasime nii päikeseparki eraldi, akusid eraldi, kui ka neid siis omavahel koos selles piirkonnas. Saime eraldi vaadates tulemuseks selle, et alajaamas siis tarbimise üheaegsustegur päikeseparkide lisandumisel tegelikult ei kasva, mis on ka loogiline, sest tegelikult peaks vähendama teatud kohtades hoopis tippusid. Tootmise puhul üheaegsustegur aga hakkab kasvama, mis on ka loogiline ja kõigile võrguplaneerijatele suuresti teada. Et graafiliselt näeb see pilt siis välja selline ja siin proovisime erinevas osakaalus siis neid päikeseparke siis 30% liitumispunktides, 60%, 90% liitumispunktides ja vaadates, milline on see mõju nii-öelda siis kas tootmise suunalisele või siis tarbimise suunalisele üheaegsustegurile. Järgmine akude stsenaariumite võrdlus, et kuna akusid võetakse ka järjest rohkem kasutusele ja tegelikult neid juhitakse kas siis hinnapõhiselt või siis lokaalse elektri tootmise põhiliselt näiteks oma tarbe suurendamise eesmärgil, et mida see akude kasutamine, et siin on küll mõeldud, selles katses on mõeldud siis just hinnapõhist juhtimist, et mida ta endas kaasa toob. Ja läksimegi ainult siis 48%-ni, sest põhimõtteliselt sellest üle minnes nende akude kasutamine 48%, mis ta oli liitumispunktides, et kui sellest üle minna, siis põhimõtteliselt koormus läheb hinnapõhisel juhtimisel alajaamale nii suureks, et ta ühesõnaga see alajaama tuleks siis ja võrku tuleks tugevdada olulisel määral. Viru Elekter ja kes siin on, et kas te teate, kui palju teil näiteks akusid on lisatud ja mis te arvate, kas kõik inimesed, kes lisavad endale mingi upsüsteemi, ka seda teile nii-öelda sellest teid informeerivad, et tõenäoliselt mitte.
Nii, ja siis, et millised on siis need, et siin tuleb selgelt välja see, et tegelikult baasolukord on meil siis selline, nagu siin näha on. Baasolukord tegelikult on natukene hullem juba, Elektrilevi planeerimine on selline ja kui nüüd siin hakkab tekkima neid nii-öelda laadimisvõimsust juurde, siis olukord oluliselt üheaegsustegurite vaates hakkab muutuma. Ehk siis midagi tuleb ette võtta, varsti kas tuleb hakata siis võrku tugevdama või tuleb hakata piirama või tuleb liitumispunktidele seada mingisugused nõuded regulatiivselt, nii-öelda seda asja tuleb kuidagi juhtima hakata. Õhksoojuspumppade kasutuse mõju madalpingevõrgu üheaegsusteguril vanade kortermajade näitel, et see teavitamise kohustus justkui on, aga mina kahtlen väga, kui näiteks Tallinnas sõita ringi, ütleme nii aastal 1970 rajatud hoonete vahel, siis ikka mõne hoone seina peal näeb neid õhksoojuspumbasid küll. Ja tavaliselt sellistes korterites kasutatakse neid siis kas siis suviseks jahutamiseks või siis kevad-sügisel perioodil mingi aeg neid paigaldati, sest need kütteprobleemid ja mis olid, ja töötavad nad siis tänapäeval seal tihtipeale siiamaani. Ja Mustamäe linnaosa mikrorajoon on Aleksandr Põstrov, magistritöö oli see. Ja kuidas me sellele asjale lähenesime, et kõigepealt tegime soojusarvutused, et leida siis milline see soojuspumpade tegelik käitumine võiks olla. Siis valisime stsenaariumid. Stsenaariumid tuleb alati mingis mõttes valida, julmemad või vähem julmemad või karmimad. Valisime selliste astmete kaupa, et me eeldame, et 25% näiteks korterites paigaldatakse soojuspumbad ja siis kuni 100%. Et siis soojuspumpade puhul tekkis dilemma, et millist üheaegsust valida üldse. Et on selge, et mida kauem soojuspumpa väljas hoida sellises olukorras, kus ta peaks sees olema, seda suuremaks kasvab tõenäosus, et kõik need välja lülitatud soojuspumbad lülituvad korraga sisse. Ehk siis üheaegsus oli siis üks dilemma. Teine dilemma, mida on öeldud, et loomulikul moel töötavad siis elektril kütteseadmete üheaegsus hoones või hoonete puhul, mille siis, kus kasutatakse elektrikütteseadmeid, tavaliselt arvestatakse planeerimisel üheaegsusega 0,8. Ja teaduskirjanduses oli ka variant, et soojuspumpade puhul justkui selline, meie jäime sinna 0,8 juurde, sest ikkagi teatud elektri hinnatingimustes inimesed käituvad natukene teistmoodi, ehk siis võtsime natuke karmima vaate. Elektritarbimise arvutamise metoodika, arvestades siis soojuspumpade tööd on siin ära toodud. Ühesõnaga temperatuuri mõjutegurite leidmine oli esimene korteris vajaliku jahutusmahu arvutamine, elektritarbimise arvutamine soojuspumbale ja siis soojuspumpade tarbimise liitmine hoone tarbimisega. Et midagi põhimõtteliselt ega selliseid olukordi, kus 75 korterit 100 endale või 75% panevad endale soojuspumbad, tõenäoliselt kunagi esine. Aga meie jaoks oli huvitav teada saada, et kuidas seal piirkonnas ikkagi, mis siis juhtub, kui et modelleerimisel on üks hästi hea omadus, mida praktikas ei saa rakendada. Modelleerides võib igasuguseid lollusi teha. Ühesõnaga, katsetada täiesti ebareaalseid olukordi. Ja
ebareaalsete olukordade katsetamine on väga oluline, sest tulevikku me ette ei tea. Tulevikus võivadki ebareaalseid olukordi esineda. Mitte keegi oleks arvanud 100 aastat tagasi, oleks pidanud tõenäoliselt mind täiesti rumalaks, kui ma oleks öelnud 100 aastat tagasi, kunagi me räägime sihukestes telefonides ja vaatame mingisugust kino sealt, et samamoodi on siis ka modelleerimisel nendel digikaksikutel oma kindel eesmärk, me saame seal luua olukordi, mida tegelikkuses on väga raske luua. Ja siin tuleb välja siis, et kui juba 25% on, et siis mis juhtub üheaegsusega ja mis siis muutub selle maksimaalne see tunnikoormuse astmega trafol, et kui koormatud siis see trafo on. Edasi minnes, huvitav, mida me leidsime juba selle objekti puhul, et see on vana maja, ehk ta on projekteeritud nende parameetrite järgi. Mõõtmistulemused aga andsid, et see ei ole see piirkond, mis peaks olema. Ehk siis seal on juba tehtud muudatusi selles hoones, kas sinna on siis korteriühistutega kooskõlastamata lisatud mingisuguseid elektripliite, on sinna võib-olla juba lisatud soojuspumpasid ja tegelikult ei ole ei elektrivõrgu operaatoril ega ei ole ka tihtipeale korteriühistu juhatusel teada, mis kõike muudatusi nii-öelda ette võetakse. Ja pilt on selles mõttes kurb, et kui me paneme nüüd sinna kas või 25% õhksoojuspunpasid või 25% korteritest need, siis me saame juba selle, et see üheaegsus isegi juba 4 korteri puhul läheb 1 ja kui me räägime 50%, et siis ta ongi kaugemale me ei läinud siin selles konkreetses uuringus. Nii, lähme edasi. Nüüd Merilin Metsiku töö oli natukene põhjalikum, ehk ta vaatles juba väga mitmeid, tegemist on linnalähedase uusarendusega, kui ma ei eksi, seesama, mida Vahurgi näitas vist, elektri seda paigaldisskeemi. Ja põhimõtteliselt simulatsiooni stsenaariumid, ma keskendun ainult ühele. Te võite ise järgi vaadata, mõelda nende üle, aga siin on näha näiteks siis erinevad stsenaariumid, mis see HP, HPR, EV, HP pluss EV ja mis ta see tähendab, et seda ma selgitan kohe järgmisel slaidil, aga põhimõtteliselt, kui me räägime HPR stsenaariumist, siis me räägime, et sinna on siis lülitatud soojuspumbad 13 kilovattised hoonesse või nendele majadele, siis on selline temperatuuripõhist juhtimist kasutatakse ja sageduspõhist juhtimist. Kui on siin HPR pluss EV, siis on nagu kõik need koos. Ja põhimõtteliselt siin on siis nad lahti selgitatud ja põhimõtteliselt see HPR tähendab siis seda, et liitumispunktidesse on paigaldatud 13 kilovatti võimsusega õhkvesi soojuspump. Kasutatakse siis temperatuuripõhist juhtimist vahemikus siis 23–24 kraadi ja lisaks kasutatakse paindlikku juhtimist, ehk siis näiteks pakutakse soojuspumbaga läbi agregaatori sageduse reguleerimise teenust. Ja me eeldamegi, et siis need protsendid, mis me seal hiljem välja toome, et kõik need siis pakuvad seda. Ehk siis lülitatakse neid korraga. Mis siis elektrivõrgus juhtub? Ehk tõestasime ära, mis on juba tõestatud tegelikult, või mida loogiliseltki võib tõestada, et üheaegsused kasvavad ja küsimus on selles, et kas lihtsalt selles võrgus reservi on, et selles antud võrgus, kuna see on suhteliselt hiljuti loodud, siis seal nagu reserv oli suurem.
nii, ja nüüd on küsimuski, et kas me siis tulevikus peaksime tegelikult rajama üldse elektrivõrke, mis on hästi suure reserviga. Aga mis siis, kui see ei ole arenev piirkond või või ta oli arenev piirkond, aga muutub mingil põhjusel mittearenevaks piirkonnaks, sest täna peamiselt oluline on ikkagi seda reservi arvestada nendesse piirkondadesse, madalpinge piirkondades, kus siis on tegemist areneva piirkonnaga, ehk sinna siis rajatakse täiendavalt siis kinnisvara juurde. Ja vaadeldud on siis siin paigaldatud seadmete osakaal siis liitumispunktides, see on siis siin 100. 100 on siis, et kõikides liitumispunktides. Lähme edasi, ma lähen siit. Ja siin on nüüd toodud siis soovitatavad üheaegsusteguri väärtused ja valitud on siis, või esitatud on siin nii-öelda 3 erinevat stsenaariumit tegelikult, et näidata siis, milliseks muutub see olukord, kui me räägime isegi 60 liitumispunktist ja kõikidesse liitumispunktidesse siis paigaldatakse näiteks elektri- ja auto laadimissüsteemid. Ja kui me eeldame neid elektriautode laadimissüsteeme nii-öelda dünaamiliselt ei juhita. Mul oli eile tudengitega oli üks väga huvitav diskussioon oli just sellel teemal, et täna need dünaamilised juhtimisega, et neid pakutakse juba dünaamilise juhtimisega elektriautode laadimist. Aga nende dünaamiline juhtimine on suuresti üles ehitatud hoone enda peakaitsmele. Ehk siis dünaamiline juhtimine tulevikuvaates elektriautode laadimisel tegelikult peaks olema kaskaadne või kuidas ma ütlengi. Ei peaks arvestama ainult liitumispunkti peakaitset, vaid ka fiidri peakaitset ja tegelikult ka nii-öelda alajaama siis või trafo seda koormust. Nii et siin on nagu ärimudelite küsimus ja me kindlasti, kui keegi tahab siukesi laadimislahendusi arendada, võib meie poole pöörduda, me aitame nii-öelda määrata või isegi aitame koostada sellise dünaamilise juhtimise algoritmi. Et täna erinevaid toetusmeetmeid selliste asjade rajamiseks on ka. Ja siis viimane projekt oli Robin Pihelgase bakalaureusetöö elektroenergeetika suuna peal, siis oli energiasalvesti hajatootmisega madalpingevõrgus pingeprobleemi lahendamiseks. Siin on toodud ära siis selline pilt, põhimõttepilt, et see on nüüd elektriline, aga see on siis selline põhimõtteskeem ja probleem oli siis reaalne probleem, pingeprobleem. Et kuidas lahendada sellist pingeprobleemi, kus sellise fiidri peal, kus on siis 2 päikesepaneeli erinevates kohtades. Muuseas, siin oli ka konkreetne juhtum, kus Elektrilevi pidi kompenseerima hoonele 4 tekitatud kahju. Suudeti nii-öelda ära tõestada. Tegelikult see pingeprobleem on kõige suurem hoone 5 juures ja mida siis sellisel juhul teha? Panime kõik andmed mudelisse, tulemuseks saime, kõik on korras. Probleemi ei ole. Siis hakkasime mõtlema, et aga võib-olla keskpinge poole pealt siis võib tekkida hoopis see probleem, et piisab, et keskpinge poole pealt 5% näiteks. Et proovime lihtsalt, et vaatame, kas tekib probleem, kui me tõstame keskpinge poole pealt pinge väärtus 5%, mis justkui peaks olema nii-öelda võib-olla standardi kohane. Ja selguski, et pinge probleem hakkas avalduma siis madalpinge poole peal, vähemalt sellest mudelist siis konkreetselt
selle järel ju siis, kui ühesõnaga ta tõstis seda madalpinge poole pinget mõnevõrra kõik standardi piiradesse, aga siis, kui PV-süsteemid ka tööle hakkasid, siis need pingeprobleemid tulidki nagu teravamalt välja. Ja põhimõtteliselt, ma korraks lähen veel kord tagasi, selle maja juures siis oli 50% pingeprobleemidest, siin oli tegelikult abihoone ja kokku, ja kokku siis pingeprobleeme oli seal kuskil 1100 aasta jooksul, mis registreeriti ära. Peamiselt oli ülepingeprobleemid, harvad olid katkestused ja harvad olid ka alapingeprobleemid. Just ülepingeprobleemid siis erinevates faasides. Ja siis tegime salvesti vastava algoritmi ja määrasime ära siis või koostasime 6 stsenaariumit, ehk siis need 6 stsenaariumit, et millise hoone juurde on kõige mõistlikum seda salvestit siis paigaldada, et saaks selle pinge läbivalt selle fiidri peal nii-öelda nõuete kohaseks, sõltumata sellest, kas PV-süsteemid toodavad või ei tooda. Nüüd fiidri mõõtepunktide maksimaalne pingete keskmised ning maksimaalsed väärtused vastavalt siis salvesti asukohale. Salvesti ühendati majaga siis samasse liitumispunkti ja tulemuseks oli see, et tegelikult kui me soovime ainult pingeprobleeme lahendada, siis optimaalsem olekski olnud seal 5. maja juures, kus neid pingeprobleeme kõige rohkem esines selles liitumispunktis. Samas, kui võtta näiteks kõige optimaalsem salvesti asukoht kõigi parameetrite, see on siis salvesti ja liini koormuste vaates ja ka salvesti enda eluea vaates, siis see kõige optimaalsem koht oli hoopis maja 6 juures. Ehk siis jällegi modelleerimisel saab mängida läbi erinevad võimalused. Kas me tahame, et salvesti eluiga oleks võimalikult pikk? Kas me soovime, et ainult pingeprobleemid saaksid lahendatud, et neid modelleerimisel saab neid eeltingimusi anda oluliselt rohkem juurde. Ja kokkuvõtte sellele ettekandele ongi siis järgmine, et millal te võiksite pöörduda meie poole modelleerimise teemal või digikaksikute teemal Tarmo poole, et modelleerimisest järgmine samm ongi põhimõtteliselt digikaksikute peal läbimängimine või digikaksikute abil kas või andmete kogumine, et kui soovite lisada elektrivõrku uusi koormusi või tootmisseadmeid olemasolevasse võrku, ma pean silmas, mis võib muuta mingisuguste koormuste mustreid, siis igal juhul võib nii-öelda mõelda, et äkki tasuks seda modelleerida, et pärast probleeme poleks. Kui pole kindel, kas elektrivõrgu muudatustega võivad kaasneda nii-öelda täiendavad probleemid põhimõtteliselt, ongi kokku võetud nagu see esimene punkt ka. Kui te soovite, te olete agregaatorid, te plaanite agregaatoriks hakata, plaanite mingid paindlikkusteenuseid pakkuma hakata, siis tasuks ka läbi mängida, et kas selles võrgupiirkonnas ikkagi neid seadmeid sellises koguses saab juhtida, et ei tekitaks täiendavaid probleeme. Ja ehk siis lisa selle sama agregaatori vaate juurde, et põhimõtteliselt, kui soovite vähendada ärimudelite katsetamisega kaasnevaid riske, et ka siis on see modelleerimine selline hea samm. Ja kahtlemata, kui teil juba esinevad probleemid, siis on ka hea, sest andmed on teil olemas ja palju lihtsam on siis aru saada, kus see tegelik põhjus võib olla. Ja minu poolt tänan tähelepanu eest. Nii, aitäh Tarmo. Või Argo, vabandust. Nimetavad segamini. Digikaksik. Aga kas on Argole mõni küsimus?
jah. Здравствуйте. При расчетах коэффициентов одновременности нигде не учитывался цена биржевая на электричество. Исходя из собственного опыта и знакомых, сейчас бытовые потребители, калориферы и тепловые насосы иногда предпочитают уже с подключением, которое контролирует биржевую цену. В моем собственном опыте рекомендованный тепловой насос был 7 киловатт. Я взял в 2 раза больше, но с учетом биржевой цены. То есть коэффициент одновременности у меня сразу возрос. Это планируется учитывать в дальнейшем? Вы уже отвечали. Конечно, мы можем, я лучше по-эстонски говорю, долго не говорил по-русски. Ühesõnaga, kindlasti tulevastes simulatsioonides me saame arvestada. Mina sain nii aru, et kas me juba arvestame. Modelleerimine on alati mingitel eeldustel põhinev. Modelleerimise eeliseks ongi see, et me saame mängida läbi ka see hullemad olukorrad või siis lihtsamad olukorrad, et me saamegi stsenaariumid panna paika, mis on reaalsus täna ja mis võib olla reaalsus tulevikus. Te põlete ette. Nii, kas on veel mõni küsimus?